the recording has started. So I will just want to check, can you see the screen? Can you see the passport screen? Yes? เดี๋ยวขออนุญาตนิดนึงค่ะ Okay. มีคนขอเข้าค่ะ ช่วยรบกวนดึงเข้าหน่อยได้ไหมคะ หลายๆคนที่รอ accept the guest? Yeah, I'm accepting all the guests. Thank you. Not all the guests come at the same time. So as soon as I see a guest appearing, then I will accept. Okay? Yes. Okay. Ms. Pla, can I start? Yes. Okay, thank you very much. Okay, so whenever you enter passport with your access, this is the homepage that you see. Okay, the homepage has been refreshed and there is a new user interface since a couple of years ago, since COVID. So just for you to understand, here on the top right, you will see your name and your company name, which is of course the ITP Department of Internal Trade Promotion, which is how we saved it before, or TPSO. And then here in your profile page, you can see your profile data, but also very important, whenever you have downloaded something, and we will see how to download information, you're able to click on My Downloads and retrieve later on whatever you downloaded before. So you don't have to look for it in the database again. ครับนี่คือหน้าโฮมเพจใหม่ของพาสปอร์ตนะครับก็เหมือนจะได้มีการแก้ไขมานิดหนึ่งในช่วงประมาณ 3-4 ปีที่ผ่านมาแล้วอย่างแรกที่อยากให้ดูก็คือขวาบนนะครับซึ่งจะเป็นหน้าเป็นชื่อ user ของเราแล้วเราสามารถดู My Download ได้ก็คือ Research Report ต่างๆที่เราได้ดาวน์โหลดไปก่อนหน้านี้ก็สามารถจะมากดดูทางนี้ได้ครับ Okay, so when you see database, the passport database, there are a lot of boxes, a lot of things that might be confusing, but I just want you to understand how we organize information. And so you see on top, there are 5 pillars. I'm gonna present you the first 4 pillars to understand how we organize information. ครับหน้าตาของพาสปอร์ตก็จะมีกล่องเยอะๆเต็มไปหมดซึ่งน่าจะดูน่าสับสนนิดนึงเดี๋ยวเราจะสรุปให้ง่ายๆนะครับโดยซึ่งเริ่มจากอย่างแรกก็คือพิลล่า4อันที่อยู่ด้านบนสุดนะครับยกเว้น sustainability นะครับเดี๋ยวเราจะค่อยๆอธิบายให้ทีละอย่างนะครับมี4อย่าง Yes, everything that in passport is blue means you have access to it. Whatever is gray means you do not subscribe to it. So I'm not going to present it today, so you're not confused. ครับข้อมูลที่เข้าถึงได้จะเป็นสีฟ้านะครับซึ่งเราสามารถคลิกเข้าไปได้แต่ถ้าเลื่อนเมาส์ผ่านไปแล้วเป็นสีเทาก็แปลว่ายังไม่ได้ครอบคลุมอยู่ในแพ็กเกจที่เรา subscribe ไว้นะครับ Okay, so how do we organize information within industries? We can understand the market sizes, the company shares, the brand shares, the retail channels in each industry for each country you select. ครับในหัวข้อพิลล่าแรกจะเป็นในเรื่อง industry นะครับซึ่งจะช่วยให้เราเข้าใจถึงขนาดของตลาดส่วนแบ่งของบริษัทของแต่ละยี่ห้อในตลาดช่องทางค้าปลีกของในแต่ละธุรกิจในประเทศที่เราสามารถเลือกเองได้ครับ Within economies, once I have understood the industry in a specific country, the market size, the company shares, the brand shares, I want to understand how is that country doing from an economical point of view, and that's what economies comes in for. And in economies, you have 2 pillars that you subscribe to. One is business dynamics, which provides data and analysis on a country's operating environment with insights on labor force, education and skills, business costs, political stability, and global competitiveness. And then you also have economy, finance, and trade, which contains research such as country's income, debt, foreign direct investment, foreign trade, GDP, industrial production index, money supply, etc., or more than 850 indicators across 210 countries.
with forecasts up to 2040. Please. ครับก็ในหัวข้อที่2ก็จะเป็น Economies นะครับซึ่งหลังจากที่เราได้ข้อมูลธุรกิจในประเทศที่เราเลือกไปในจาก Industry แล้วเราก็สามารถมาที่หัวข้อนี้เพื่อเข้าใจถึง Social Economic Landscape หรือว่าภูมิทัศน์ทางเศรษฐกิจของประเทศนั้นๆได้ครับซึ่งจะแบ่งเป็น2หัวข้อย่อยอันแรกก็จะเป็น Business Dynamic นะครับซึ่งจะเป็นข้อมูลวิเคราะห์ในเรื่องเกี่ยวกับแรงงานการศึกษาต้นทุนธุรกิจความมั่นคงทางการเมืองและความสามารถในการแข่งขันระดับนานาชาติประมาณนี้ของในประเทศนั้นๆครับส่วนหัวข้อที่2ก็จะเป็น Economy Finance and Trade นะครับซึ่งจะเป็นข้อมูลเรื่องการค้าการเงินเช่นรายรับประเทศหนี้สินการลงทุนจากต่างชาติ GDP ต่างๆครับซึ่งในนี้จะมีตัวชี้วัดมากกว่า850อย่างและมีข้อมูลมากกว่า210ประเทศครับรวมไปถึงการคาดการณ์ตัวเลขเหล่านี้ล่วงหน้าไปจนถึงปี2040ครับ And then once I understood industry in a specific country, the market sizes, etc. I understand how is the country doing from an economical point of view. Then I also want to understand how are the consumers in that country. And here you see that we have 4 modules. In households, we have data such as average household size, age, education, number of children, urban or rural living area, house prices, house stocks, etc. Then we have income and expenditure, which gives us an understanding on how the consumers in that country earn and spend their money. So we have indicators such as wealth, savings, taxes, social class, wealth gap, etc. And then in terms of population composition, we know how many males, females, split by age, urban or rural location, fertility, mortality, marital status, health, or segmentation by age group. And then finally, we have lifestyles, which is a very important module which TPSO subscribes to, which consists in a qualitative consumer survey that analyzes key aspects of consumers' life at home, in stores and other environments across 40 markets, and where you can filter the responses for each surveys by country, by age, etc. So lifestyles, imagine it as a survey that makes you understand what is the preference, what are the aspirations of the consumers within each country. ครับหลังจากที่เราเข้าใจใน2หัวข้อแรกไปแล้วหัวข้อนี้จะเป็นเกี่ยวกับ consumers หรือว่าผู้บริโภคนะครับซึ่งเราสามารถใช้ส่วนนี้เพื่อทำความเข้าใจเกี่ยวกับผู้บริโภคในประเทศนั้นๆที่เราเลือกได้ครับจะมีข้อมูล4อย่างด้วยกันครับอย่างแรกคือ household ก็คือครัวเรือนเช่นขนาดและราคาบ้านที่อยู่อาศัยอายุการศึกษาจำนวนบุตรในบ้านอันที่2จะเป็น income and expenditure ซึ่งเป็นเกี่ยวกับรายรับความมั่งคั่งเงินเก็บภาษีสถานะสังคมต่างๆส่วนที่3 population ก็คือจำนวนเพศชายเพศหญิงส่วนอายุจังหวัดที่อยู่สถานภาพสมรสและส่วนสุดท้ายก็จะเป็นในเรื่องไลฟ์สไตล์ก็คือวิถีชีวิตต่างๆของผู้บริโภคนะครับก็จะเป็นหัวข้อหลักๆว่าคนมีทัศนคติประมาณไหนชอบอะไรซึ่งอันนี้เราก็สามารถฟิลเตอร์ตามเพศตามอายุที่เราเลือกได้เหมือนกันครับ Okay, and then finally we have channels, which is retail TPSO subscribes to and enables you to understand where and how consumers shop, both online and offline. ครับในส่วนสุดท้ายก็จะเป็นในเรื่อง channels นะครับซึ่งอันนี้ก็จะสามารถดูได้ในหัวข้อย่อยคือ retail นะครับซึ่งจะช่วยให้เราเข้าใจว่าการซื้อสินค้าของผู้บริโภคเป็นในการซื้อแบบออนไลน์หรือการซื้อที่หน้าร้านอะไรประมาณนี้ครับ Thank you. Okay, so today in this training, we are going to go deep into industries and understand how to use the data. So going back to the homepage, one thing you need to remember from today's training is whenever you want to find data on industries, my suggestion is you go here on search all categories, you click industries, and then you click go. ครับถ้าอยากจะลองหาข้อมูลในส่วนของหัวข้อแรกที่เป็น Industry นะครับก็ลองใช้กล่องที่อยู่ทางมุมด้านขวาแล้วกดที่ Industry แล้วก็กด Go ครับ
จะได้เข้ามาที่หน้านี้ครับ And so this here you have the information tree of everything that you have access to in Passport that TPSO subscribes to. So you have industries, economies, consumers, channels. ครับซึ่งเป็นหน้านี้เราก็จะสามารถคลิกเลือกดู Data ในส่วนที่ subscribe ไว้ได้นะครับมีทั้ง Industry, Economy, Consumer แล้วก็ Channel นะครับ So for today's training, I will just take an example, but whatever you see today, you can replicate in all the other industries. It's the same process of finding the data. ครับเดี๋ยววันนี้จะยกตัวอย่างให้1หมวดก่อนนะครับซึ่งถ้าต้องการดูข้อมูลในหมวดอื่นก็สามารถนำไปทำแบบเดียวกันได้เลยครับวิธีการจะเหมือนกันทั้งหมด Okay, so let's imagine I want to understand the edible oils market in some specific countries. So I'm gonna open cooking ingredients and meals, and then I click on edible oils. And then I'm going to either scroll down and click next, or I can just click on select geographies to select which countries I want to understand the edible oil market in. ครับเดี๋ยวเราจะยกตัวอย่างให้จาก edible oil หรือว่าน้ำมันพืชนะครับซึ่งเราก็หลังจากที่เราคลิก edible oil แล้วเราอาจจะเลื่อนไปล่างสุดแล้วกด next เพื่อดู data ได้หรือว่าเราสามารถกดแท็บบนแท็บที่2เลือกประเทศที่เราต้องการจะดูเกี่ยวกับน้ำมันพืชได้ครับ And imagine I want to understand the edible oil market in a few countries in Asia Pacific. For example, I want to understand definitely Thailand and Vietnam. Then I also want to understand Philippines and Indonesia. Another big player is India in Asia. I also want to maybe add other outside of Asia. Maybe USA is also a big player, and also in Latin America, Brazil is a big player maybe. So I just want to understand the edible oil industry in these countries. And then once I'm happy with my selection, I click on search. If I want to change, I can always remove one by clicking X, or I can clear all and then restart my selection. And then once I'm happy, I go ahead and click on search. ครับอันนี้เป็นยกตัวอย่างจากถ้าเราต้องการเลือกประเทศเหล่านี้ในการดูเกี่ยวกับน้ำมันพืชนะครับเราก็สามารถคลิกเลือกประเทศที่ต้องการได้เลยหรือถ้าไม่ต้องการแล้วก็คือแท็บข้างบนก็สามารถกาประเทศนั้นออกได้ครับเมื่อเราเลือกประเทศที่เราอยากดูทั้งหมดได้แล้วก็กดขวาบนปุ่ม search ซึ่งจะเข้ามาสู่ที่หน้านี้ต่อครับ Okay, and then I arrive at this page, and then you see that there are three here on top. You see the summary of what you search. So categories, edible oils, geographies, all the geographies you selected. If you are not happy, again, you can click on modify search. If not, you can just leave it like this. And here you have 3 pillars. It's statistics, analysis, and dashboards. We will see all of them one by one. ครับพอมาอยู่ที่หน้านี้แล้วเราก็จะเห็นในกล่องตรงกลางครับจะเขียนว่าหัวข้อที่เราเสิร์ชซึ่งตอนนี้จะเป็นน้ำมันพืชบรรทัดต่อมาจะเป็น geography ครับคือประเทศที่เราเลือกไว้ครับซึ่งถ้าอันนี้ถ้าเราอยากจะแก้ไขก็ไปทางมุมขวาบนได้จะมีปุ่ม modify search ให้เรากดแก้ได้ครับและหลักๆของหน้านี้ที่เราต้องดูก็จะมี3ส่วนด้วยกันครับคือ statistic analysis แล้วก็ dashboard ครับ Okay, and to start with statistics, I have a few options. You have market sizes, company shares, brand shares, retail channels, etc. What I'm gonna do, because once I'm inside, I can always change the selection after I'm inside. So I'm just selecting view full data set under market sizes. It doesn't matter. I can just go ahead. ครับ statistic ก็จะมีหลายๆหัวข้อด้วยกันนะครับเช่นขนาดของตลาด market size company share ส่วนแบ่งของแต่ละบริษัทนะครับหรือ brand share ต่างๆซึ่งอย่างแรกเราก็จะดูในเรื่องของ market size ก่อนนะครับ Yeah. So once we are here, you see market sizes, and you see a table that it gives us by default the last 5 years up until the last historically available year of data, which is last year, 2022. So we have 2017 to 2022. If I am not happy with that, I want to change the selection. I can always change the year and start much earlier up to 2008. And then I can even go into the forecast
up to 2007, and I'm gonna cover that soon. ครับอันนี้ข้อมูลของขนาดของตลาดในแต่ละประเทศในหัวข้อที่เราเลือกมานะครับโดยที่ default แล้วก็คือจะเป็น5ปีหลังย้อนหลังตั้งแต่ปี2017ถึง2022นะครับซึ่งตรงปีนี้เราสามารถกดปรับเองได้ถ้าปรับให้เกินปีปัจจุบันไปข้อมูลก็จะเป็นส่วนของการคาดการณ์ล่วงหน้าให้ครับ And of course, as you see, the data type published is retail value RSP, which means retail selling price, which means the amount of money sold for that specific category, which is the edible oils in that specific country. But as you see, the unit is in local currency. So each country has its own local currency. If I want to have this cross comparable, so I want to be able to compare different countries and I don't want to be calculating the currency exchange among all the countries, I can easily go into convert data. And then I click on USD fixed exchange rates. Fixed exchange rates means that it takes the latest exchange rate of yearly exchange rate available, which is 2022, the average of the year, and it applies it throughout the years before, so that we have cross comparability also across the years before. And then I have everything that now is cross comparable. ครับซึ่งในอันนี้คอลัมน์ retail value ตอนนี้ก็จะเป็นมูลค่าการค้าปลีกนะครับของแต่ละประเทศนั้นๆซึ่งหน่วยก็จะเป็นค่าสกุลเงินของประเทศนั้นๆที่เราเลือกมาถ้าเราอยากจะเอามาเปรียบเทียบกันเราก็ไปคลิกที่อันซ้ายบนนะครับ convert data แล้วเราก็เลือก currency เลือกเป็นอะไรก็ได้ที่เราต้องการจะดูครับอย่างอันนี้ตัวอย่างก็จะเลือกเป็น USD fixed rate ก็คือเป็นอัตราแลกเปลี่ยนคงที่นะครับใช้ค่าเฉลี่ยของปีที่ผ่านมาครับ And then here I'm able to make a comparison of, for example, 2022, which one is the country that that has the highest market size of edible oils. And of course, you can see that it's India, then followed by Brazil, USA, etc. If I only want to focus on the countries that I selected that are in Southeast Asia, for example, I can always filter, and then I only select some countries, and then it will give me back the selection of the countries that I selected. And we see that, for example, Indonesia is the country with the highest market size in edible oils. ครับแล้วพอเราปรับค่าเงินให้เป็นสกุลเดียวกันหมดแล้วเราก็จะเห็นว่าประเทศที่มีมูลค่าสูงที่สุดตอนนี้ก็จะเป็นอินเดียนะครับรองลงมาเป็นบราซิลอเมริกาครับซึ่งถ้าเราอยากจะเอาบางประเทศออกเราก็สามารถกดที่บนหัวของแท็บนั้นได้นะครับเช่น Geography เราก็ฟิลเตอร์ตามประเทศที่เราต้องการจะดูได้และอันนี้คือที่อยู่ในหน้าจอตอนนี้ก็จะเป็นแค่ในเอเชียนะครับซึ่งจะเห็นว่าอินโดนีเซียใหญ่สุดแล้วรองลงมาเป็นเวียดนามฟิลิปปินส์และก็ไทยครับ Yeah. If I don't want to focus so much on the amount of sales, monetary sales made in that category, but I want to look at volume, for example, I can go into change data types and select retail volume or food service volume or total volume. Of course, retail volume is whenever you sell something off the counter. Food service volume is edible oils sold in a food service environment, such as a restaurant or a kiosk, etc. But for today's sake, let's just keep it retail value and move on from there. But please know that you can change whether you want the value or you want the volume. ครับข้อมูลที่เราจะแสดงเราสามารถเปลี่ยนเองได้ตามที่เราต้องการจะดูนะครับเช่น retail volume หรือว่ายอดขาย food service volume ก็คือที่ขายตามร้านอาหาร total volume ก็คือยอดขายรวมประมาณนี้ครับซึ่งเราสามารถปรับเองได้หมดตามต้องการครับ Yes, so another important thing is one thing is understanding, taking a picture of the situation up until now, which is what we're doing now. But another thing is understanding which country is going to grow the fastest or is going to grow the most in percentage in compounded annual growth rate in the next 5 years. Because if I am a company, a Thai company that wants to export edible oils, for example, into another country, and I want to see who are the main competitors or which country is going to grow the most in that industry.
with this data that I have now, I do not understand that because it's only historical. So I do want to understand forecasts as well. So what I'm gonna do is I'm gonna select as a starting year 2022, and then I'm gonna go up to 2027. Later this year, we will publish the refresh on edible oils that will give us the 2023 data and also the forecast up to 2028. Then once I did it, I click on apply. ครับส่วนนี้สำหรับถ้าเราต้องการจะดู Data ในส่วนที่เป็นคาดการณ์ล่วงหน้าจนถึงปี 2027 นะครับยกตัวอย่างเช่นถ้าเราเป็นคนส่งออกน้ำมันพืชในไทยเราก็อาจจะต้องการจะดูว่าประเทศไหนที่มีอัตราการเติบโตสูงที่สุดใครจะเป็นคู่แข่งเราประมาณนี้ครับเราก็สามารถมาเลือกปีตั้งแต่ปี 2022 ไปจนถึงปี 2027 แล้วกด apply นะครับซึ่งก็ Data ที่โชว์ตอนนี้ก็จะเห็นว่ามีเพิ่มขึ้นไปจนถึงปี 2027 ครับ And here I have in terms of value in USD million the projection in 2027. But of course, if a country has already a very big market size, most likely is gonna still have a big market size 5 years down the road. But what maybe is more interesting for me is to understand which country is gonna grow the fastest. And in order to do that, I can go into convert data, and instead of doing local currency or USD currency, I can go into growth and understand the percentage of growth. So I'm gonna click on period growth, so it will give me the growth in that period, 2022 to 2027, to see which one is actually growing the most. Then I click on that, and I put them in order, and I see that actually Vietnam is the one that is going to grow the most in the period by 8.1%. Indonesia still has a healthy growth, and I can see that Philippines is actually going to decline in the next 5 years in terms of sales of edible oils. ครับอันนี้หลังจากถ้าเราต้องการดูคาดการณ์ล่วงหน้าแล้วเราจะเห็นว่าประเทศที่มีขนาดของตลาดใหญ่ก็ยังจะมีขนาดตลาดที่ยังใหญ่อยู่ดังนั้นถ้าเราต้องการจะดูจริงๆว่าใครมีอัตราการเติบโตสูงที่สุดเราก็จะต้องเปลี่ยน Data ให้เป็นจาก currency ค่าเงิน US ครับเปลี่ยนให้เป็น growth ซึ่งพอเห็น growth เราก็จะเลือกดูได้ว่าอย่างเช่นอันนี้ period growth เราก็จะเห็นเขาก็จะสรุปให้ดูว่าภายในปีที่เราเลือกครับ2022ถึง2027ใครมีอัตราการเติบโตของตลาดสูงที่สุดซึ่งจากเท่าที่เราดูใน Data ตอนนี้ก็จะเห็นว่าเวียดนามโตอยู่ที่ 8% ใน5ปีนะครับส่วนฟิลิปปินส์ก็จะมีการตลาดที่ย่อลงไปนิดนึงครับ And then, for example, now I'm interested, okay, maybe Vietnam is the country that is going to grow the fastest among these four in Southeast Asia. And so I want to understand the competitive landscape within Vietnam. So who are the biggest players in terms of who are the biggest companies that trade edible oils in Vietnam? And so I can go here. There's a button in brown, which is company shares. Otherwise, I can go into change stats type and I click on company shares. But let me just select for Vietnam. So I'm going to click here for Vietnam.ครับแล้วพอเราเห็นว่าเวียดนามจะมีอัตราการเติบโตที่สูงที่สุดใน5ปีข้างหน้าเราก็สามารถคลิกในปุ่มแรกสุดทางซ้ายได้ก็จะเป็นดูเข้ามาโฟกัสในประเทศเวียดนามว่าใครคือผู้นำตลาดนี้ครับ And then here I see that the top companies, which one are the top companies, for example, in 2022. And this gives me an interest. For example, if I need to advise as TPSO, I need to advise Thai company, then maybe they want to have some contacts or who are the biggest players. These are the main companies that we're looking at. Not just with companies, but we have this information also about brands, which is probably even more interesting than company shares. So just for you to remember where we were before, sorry.
Yes. So we were here, and I clicked on company shares, but I can also click on the blue square, which is brand shares, or as I said, I click on change stats type and go into brand shares. So I'm gonna go into brand shares, and this will give me also the information on which are the biggest brands of edible oils in Vietnam and which company is owning them. ครับจากหน้าเมื่อกี้เราก็สามารถคลิกตรงที่เป็นกล่องเล็กๆสีน้ำตาลได้ซึ่งก็จะเป็น company share หรือว่าส่วนแบ่งของแต่ละบริษัทในตลาดนะครับส่วนอันที่สองถ้าเป็นกล่องสีฟ้าเล็กๆก็จะเป็น brand share ก็คือส่วนแบ่งของแต่ละแบรนด์ในตลาดนะครับอย่างเช่นถ้าเราต้องการดูเวียดนามเราก็คลิกตรงนั้นได้แล้วเราก็จะสามารถดูได้ว่าใครเป็นผู้นำตลาดตอนนี้เพื่อจะให้คำแนะนำเกี่ยวกับผู้ส่งออกน้ำมันพืชไทยได้ครับ And for your information, every time that in passport you see something written as others, you see here others means that each specific company within or each specific brand share within that category of others does not make more than 0.1% of the whole market size. So if a company or a brand has a share of more than 0.1%, we study it on its own. If the share of the market size is smaller, we don't list it, we just put it under others, because in terms of the market, they do not play a significant part. But if in a country you see that others has a very high value, it means that that market is not really dominated by a big player, but there are many small players that are playing in that market. So this is also an information that you want to look out for, whether you have many big players or not. In this specific case, you have 1/4 of the market that is Simply, and then all the other brands don't have a huge market share. So it's fairly well dominated by small brands, small players in Vietnam for edible oils. ครับในส่วนนี้ถ้าเราเห็น data ในพาสปอร์ตเขียนว่า others ครับอันนี้จะแปลว่าข้อมูลตรงนั้นจะมาจากหลายๆบริษัทที่แต่ละบริษัทมีส่วนแบ่งตลาดไม่ถึง 0.1% นะครับเราก็จะมากรุ๊ปรวมกันและวิเคราะห์เป็นภาพรวมซึ่งบริษัทไหนถ้ามีส่วนแบ่งตลาดมากกว่า 0.1 เราก็จะโฟกัสแยกไปตามแต่ละยี่ห้อหรือตามแต่ละบริษัทนั้นๆนะครับซึ่งอันนี้จะเห็นได้ว่าผู้นำตลาดจะเป็นยี่ห้อ Simply นะครับซึ่งอยู่ที่ประมาณ1 ใน 4ของทางตลาดส่วนนอกนั้นก็จะเป็นบริษัทย่อยๆลงมาครับ Yeah. And another thing is in passport, if you have questions, you can always ask me. But I just want to point you to some resources that if you don't really understand what the categories are, what is included in edible oils, you can click on category definitions. If you want to see the research sources that we consulted in order to come up with this data, you can click here and it will give you all the list of resources. So it's an interactive database. Whenever you want to find out more, there are links around for you to find out more information. ครับอันนี้ถ้าเราใช้พาสปอร์ตแล้วเราเกิดมีคำถามหรือไม่ค่อยงงว่าหน้านี้คืออะไรอย่างเงี้ยครับเราก็จะสามารถดูตรงขวาบนได้จะมีเขียนว่า category definition นะครับซึ่งจะเป็นคำอธิบายเพิ่มเติมเกี่ยวกับหมวดหมู่นี้ส่วนด้านล่างสุดก็จะเป็น research source หรือว่าถ้าเราสงสัยว่าอันนี้ข้อมูลในส่วนนี้ที่เราเห็นทั้งหมดนี้ได้มาจากไหนเราก็สามารถคลิกในตรงนี้ได้เพื่อไปดูอธิบายเพิ่มเติมต่อไปครับ Okay, so this is the statistics part, which gives us the idea of the numbers. And then, as I said, there are 3 pillars, right? So there's also analysis. How I like to understand this is statistics give me an idea of the what is happening in the market. And analysis gives me an idea of why is it happening. When we talk about analysis, we talk about country reports, briefings, white papers that are analysts that are studying, that are researching the data for that specific industry, like edible oils. They write reports to say why do they see these numbers and what is the trend and what is happening in the industry. So it gives me a deeper understanding into the why the data is like that.
ครับส่วนเมื่อกี้จะเป็นส่วน statistic นะครับซึ่งจะให้เห็นภาพรวมว่ามีอะไรเกิดขึ้นบ้างในตลาดข้อมูลเป็นยังไงบ้าง data แต่ละประเทศเป็นยังไงซึ่งพอเราเห็นข้อมูลตรงนั้นแล้วเราก็อาจจะมาในส่วนนี้ส่วนที่2เป็น analysis นะครับจะให้เหตุผลกับเราว่าทำไม data ในส่วนที่แล้วถึงเป็นอย่างนั้นนะครับซึ่งใน analysis นี้ส่วนมากจะเป็น report ทั้งหมดนะครับซึ่งเราจะพรินต์ออกมาเป็นไฟล์ไปอ่านได้ครับ Yeah. And for example, let's just give an example. If I want to understand edible oils in Indonesia, for example, which, as we saw, is currently the highest market size among the 4 countries that we selected for Southeast Asia. อันนี้อย่างถ้าเป็นตัวอย่างนี้ก็จะเป็นดูรีพอร์ตของน้ำมันพืชในประเทศอินโดนีเซียนะครับซึ่งจะมีขนาดของตลาดใหญ่ที่สุดในเอเชีย Southeast Asia ครับ And if I only look, and here it's very visual, as you can see, you see market sizes, which is the statistics. If you hover over it, you can see in Indonesian rupiah billion the value. But if what I want to tell you is, if you only look at statistics, you see that, for example, 2022 and 2021, there's a big jump. But if I don't look at analysis, I don't understand why there is that big jump. Analysis is what tells me what's the reason behind that. And so if I look at analysis, I see just by scrolling through and reading, the price of palm oil has shot up in 2022, with this being the result of several factors, including supply shortages and Russia's war in Ukraine. So because in 2022, edible oil price has shot up because of the supply chain disruptions given by the war, now I understand why there's this big jump. And then we also have a forecast up to 2027, and how is that going to progress from thereafter. So analysis gives me an understanding of what's behind the data. ครับอันนี้ถ้าเราเข้ามาดูน้ำมันพืชในอินโดนีเซียเราจะเห็นบาร์ชาร์ตทางด้านขวานี้นะครับซึ่งก็จะมีสีเทาก็จะคือข้อมูลในปีที่ผ่านมาสีฟ้าคือปีล่าสุดและสีทางเทาทึบๆหน่อยฟ้าอ่อนหน่อยทางขวาก็คือคาดการณ์ล่วงหน้าครับอย่างอันนี้ถ้าเราจะเห็นว่าปี2021มา2022มีขนาดตลาดมีความสูงขึ้นมาอย่างเห็นได้ชัดเลยเราก็จะสามารถลองอ่านทางข้อความในด้านซ้ายได้ว่าเกิดจากอะไรครับอย่างอันนี้เขาจะให้เหตุผลว่ามาจากอุปทานในปีนั้นหายลงน้อยลงไปเนื่องจากมีสงครามรัสเซียยูเครนเข้ามาครับ And then another thing that you should be aware of in regarding the analysis portion is, of course, we have the year-on-year variation of the sales of edible oils, but most importantly, we have the composition of what is driving the market size in edible oils in Indonesia. And you see that is vastly dominated by palm oil, while other edible oils like olive oil, corn oil, soy oil, they represent a very small percentage. So it's vastly dominated by palm oil. And this is something that is also very interesting to know. And further than that, we also have, again, just like we saw, competitive landscape in terms of company shares of that market for edible oils in Indonesia, as well as brand shares. ครับพอถ้าเราเลื่อนลงมาก็จะเห็นรายละเอียดเพิ่มเติมว่าส่วนน้ำมันปาล์มเป็นน้ำมันที่ drive ในตลาดนี้ของประเทศนี้นะครับซึ่งถ้าเราเลื่อนลงมาต่อก็จะมีในส่วนของส่วนแบ่งของแต่ละบริษัทในตลาดหรือลงไปหน่อยก็จะเป็นส่วนแบ่งของแต่ละยี่ห้อในตลาดนี้นะครับซึ่งจะทำออกมาเป็นชาร์ตให้เราได้เห็นข้อมูลชัดเจนครับ Yeah, and then lastly, I want to show you also the other pillar, which is dashboards. So dashboards is something that is really, really useful to have a zoom out overview of the market in the whole world, or at least in all the countries that TPSO subscribes to. So if I click on change category, I don't want the whole macro category cooking ingredients, but I want specifically edible oils, and then I click go. I have an overview of the market sizes in the whole world, where the darker the blue, the higher the market size, and the lighter the blue, the lower the market size of edible oils in those countries.
ครับในส่วนสุดท้ายเป็นส่วนของแดชบอร์ดนะครับซึ่งจะให้เราดูภาพรวมของในทุกประเทศทั่วโลกในหมวดที่เราเลือกครับอย่างตอนนี้จะเป็นน้ำมันพืชเราก็จะเห็นได้ว่าประเทศที่เป็นสีเข้มก็คือจะเป็นประเทศที่มีขนาดของตลาดใหญ่ส่วนประเทศที่เป็นสีอ่อนก็คือประเทศที่มีตลาดขนาดเล็กกว่านะครับซึ่งส่วนที่เป็นสีเทาๆก็คือเราไม่สามารถดูได้ครับ Yeah, and I just want to let you see that yes, it is important to see the market size, but again, if I want to understand which one is as a macro region area, which one is the region with the biggest market size, I can see that Asia Pacific is by far the highest. ทางขวาเราสามารถดูแยกเป็นแต่ละทวีปได้นะครับซึ่งเราก็จะเห็นว่าเอเชียแปซิฟิกมีขนาดใหญ่ที่สุดในโลกตอนนี้ครับ And then if I want to understand which one is supposed to grow the fastest in the next 5 years, I can click on forecast growth. And here the situation changes a lot. ครับซึ่งถ้าเราอยากไปดูว่าแล้วอัตราการเติบโตในอนาคตของแต่ละประเทศเป็นยังไงเราก็สามารถคลิกแล้วเปลี่ยนเป็น forecast growth ได้นะครับซึ่งประเทศที่สีเข้มก็คือจะมีอัตราการเติบโตสูงส่วนที่เป็นสีแดงหรือสีส้มก็จะจะติดลบครับ And of course changes a lot both from a regional perspective where Middle East and Africa is forecasted to grow a lot. Of course, Asia Pacific retains a very fast growth compared to all the other regions. But also I want to look deeper into Thailand, and then I see at a snapshot I can see the market size, the forecast growth, the per capita, and also if I want to explore in detail, I see that Thailand is actually the number 17 in the world in terms of market size for edible oils. Per capita consumption is the 26th in the world, and in terms of forecast growth is the 15th in the world, the fastest growing market for edible oils. And then, of course, if I want to understand which one is the fastest growing country in the whole world, I don't need to go with the mouse on each of them. I can just go into bar chart where in orange will be the one I selected, Thailand, but in the first one will be the fastest growing, which is Pakistan. And then we have Nigeria, Estonia, etc. ครับอย่างอันนี้ถ้าเราต้องการดูแต่ของแต่ละประเทศเราก็สามารถคลิกที่ประเทศนั้นอย่างถ้าเราคลิกที่ประเทศไทยด้านล่างเราก็สามารถคลิก Explore in Detail ซึ่งจะบอกว่าประเทศไทยมีขนาดตลาดอยู่ที่อันดับที่เท่าไหร่ของในโลกและข้อมูลต่างๆเป็นยังไงนะครับส่วนถ้าเราไปที่ในแท็บที่ชื่อ Bar Chart นะครับเราก็จะสามารถเห็นว่าประเทศไทยตอนนี้อยู่อันดับไหนในโลกแล้วก็ที่หนึ่งของในโลกตอนนี้เป็นใครและอันไหนแย่ที่สุดตอนนี้ประมาณนี้ครับ So the dashboard is a great tool for you to see from an overall world perspective, and TPSO subscribes to 60 countries. So in all these 60 countries, where is the biggest player? Which one is the biggest player, and how is the market in those countries? ครับซึ่งแดชบอร์ดก็จะทำให้เราเห็นภาพรวมของทั่วโลกได้อย่างทั้ง60ประเทศที่ subscribe ไว้เราก็จะสามารถดูได้ว่าที่ไหนมีขนาดตลาดใหญ่ที่สุดที่ไหนมีอัตราการเติบโตมากที่สุดหรือจะดูเป็นเจาะเป็นรายทวีปไปก็ได้ครับ And that's not just for category view, but you can also see a company. Where does a company in that specific category play throughout the world? So for example, in edible oil, there's a company from Thailand. Where do they have their most sales in terms of countries around the world? And then I can check the company view and look at, for example, Wilmar International Limited, where do they sell the most? And if I want to change company, I can select other companies as well. So this is not just for category, but for company and channel view, meaning through which channels is edible oils being sold in the world. ครับถึงถ้าเราดูเป็นในทั้งหมวดน้ำมันพืชโดยรวมแล้วเราอยากดูเป็นแต่ละบริษัทเราก็สามารถคลิกแท็บที่2ได้ที่จะเป็น Company View นะครับอย่างจานนี้ถ้าเราคลิกมาแล้วจะเห็นเป็น Vilma นะครับซึ่งจะดูว่ามียอดขายที่มากที่สุดอยู่ที่ประเทศอะไรซึ่งจะเห็นเข้มสุดตอนนี้อยู่ที่ประเทศจีนนะครับซึ่งเราสามารถกดเปลี่ยนบริษัทได้ตามที่เราต้องการหรือว่าจะไปแท็บสุดท้ายจะเป็น Channel View เราก็จะเห็นว่า
ช่องทางการค้าปลีกเนี่ยช่องทางไหนที่สูงที่สุดประมาณนี้ครับ Yeah. So with that, you have all three of these tabs that are very useful: statistics to understand the data, to see what the data is in a specific market; analysis to understand what's the reason behind the data; and then you have dashboards to give you an overview of the whole world and how is that specific category playing out in different countries. ครับซึ่งจะสรุปรวมๆให้ของ3หัวข้อทั้งหมดนี้นะครับซึ่งอันแรกคือ statistic ก็จะคือให้เราเห็นข้อมูลว่ามีอะไรเกิดขึ้นบ้างอะไรเป็นยังไงนะครับส่วนถ้าเราต้องการที่จะรู้เพิ่มเติมเกี่ยวกับข้อมูลนั้นเราก็สามารถไปแท็บ analysis เพื่อดู report ให้เหตุผลว่าทำไมข้อมูลถึงเป็นอย่างนั้นแล้วก็แท็บสุดท้ายจะเป็น dashboard ก็คือจะให้เห็นภาพรวมของทั้งโลกว่าในหมวดหมู่นั้นๆที่เราสนใจในแต่ละประเทศในแต่ละยี่ห้อทำได้ดีแค่ไหนเทียบกับทั้งโลกครับ Okay, and then there is one last thing I want to show you, and for that I'm gonna go back to the homepage. Many clients ask me, Simone, how do I find the latest report for each specific industry? If I want to go and quickly look at the latest report that have been published by Euromonitor for each specific industry, where do I find them? อันนี้เดี๋ยวจะแสดงให้ดูนะครับว่าถ้าเราต้องการหารีพอร์ตล่าสุดเราสามารถหาได้ยังไงบ้างนะครับซึ่งเข้าใจว่าหลายคนน่าจะเคยสับสนหรือหาไม่เจอมาก่อนครับ So for example, in industries, I want to see the latest report for beer. So I'm going to go into drinks and then alcoholic drinks, and then I wait a second, and there is latest report, and then I'm going to click on view all reports. ครับอย่างเช่นอันนี้ถ้าเราต้องการจะดูในส่วนของรีพอร์ตเกี่ยวกับเบียร์ล่าสุดนะครับเราก็คลิกไปที่ Industry Drinks Alcoholic Drinks ก็คือแล้วเราก็จะรอสักครู่หนึ่งให้กล่องที่เป็นรีพอร์ตขึ้นมาเราก็สามารถคลิกที่ View All Reports ได้นะครับซึ่งอันนี้ก็จะเป็นรีพอร์ตทั้งหมดเกี่ยวกับเบียร์ And then here I can select through geographies. For example, I'm interested to see in Thailand. I can select Thailand. And I'm interested to check on other categories as well. I can check. And then here I can sort by either alphabetical order or by date. And then I see the latest report published in Thailand. For example, alcoholic drinks, the overall industry of alcoholic drinks in Thailand has been published just before the weekend, last week, in 22nd June. And then we have the researchers who has published it, etc., etc., etc. So this is your way to go straight to the latest report that you want to monitor. ครับจากหน้านี้เราก็สามารถเลือกประเทศที่เราต้องการจะดูและเลือกหัวข้อได้นะครับแล้วเราก็ฟิลเตอร์ตามชื่อ A ถึง Z หรือว่าจะฟิลเตอร์ตามวันที่รีพอร์ตนี้ publish ออกมาก็ได้ครับอย่างอันนี้ก็จะได้เห็นว่าล่าสุดของไทยมีรีพอร์ตอะไรออกมาแล้วบ้างครับ Okay, so I understand it's already 11 a.m. In Thailand. So this is an overview of how to use Passport. Of course, we haven't deep dive into economies, consumers, and all the information within that. But I do think that is pretty intuitive. So I would ask you to use it yourself and see. If you have questions, you can always reach out to me. You can always ask me things. I can even have an online session one-on-one with some of you. If you need for something urgent, you tell me, yes, Simone, I need this. How do I find it? I cannot find it. Then I can quickly come on a call with you, and then I can show you. ครับที่จบไปก็จะเป็นในส่วนของ Industry นะครับซึ่งถ้าเราต้องการจะดูข้อมูลในส่วน Economy หรือว่า Consumer ก็สามารถทำได้ด้วยหลักการคล้ายๆกับที่กล่าวไปก่อนหน้านี้แล้วนะครับซึ่งถ้าใครมีคำถามหรืออะไรก็สามารถอีเมลหรือว่าติดต่อมาได้ตลอดเวลาครับ Yeah, and one last thing is if you want to understand how to access how to find out when new information will be published, up here in the update schedule, you will see when the latest information has been published for each of the categories and when the new data update will be issued out. There's a whole table for all the information in Passport.
ครับซึ่งใครอยากจะได้ข้อมูลล่าสุดก็สามารถคลิกแท็บขวาบนคำว่า Update Schedule นะครับซึ่งเราก็จะเห็นตารางว่าในธุรกิจไหนจะมีรีพอร์ตออกมาวันที่เท่าไหร่นะครับแล้วก็ครั้งต่อไปจะประมาณวันที่เท่าไหร่ประมาณนี้ครับให้เราสามารถดูล่วงหน้าได้ครับ Okay, so I think we reach our time, but I would like to ask you guys if you have any questions for me. I'll be happy to take them now. If not, we can always follow up later on, but this is a good time for you to ask me questions. ครับใครมีคำถามสามารถพิมพ์มาหรือว่ากดยกมือพูดถามได้เลยนะครับ Okay, I assume there are no questions for now. Overwhelmed with information. Okay, please feel free to reach out to me. I will share the. Oh, okay. I see a question now. I am Prompong from TPSO. May I ask several questions? Can we start exploring with the country first, then product? For example, I'm assigned to research about China market to find which product or service should be exported there. Can I use Passport? Yes, you can use Passport. So you can look. What I would suggest you to do is you go in the industry first, and then you select a specific product. So for example, if the product is juice, then you go into industries. You click on go, and then I don't know what is the product you're referring to, but I'm just assuming. So you go into drinks, soft drinks. You find the product category that you're interested in. For example, juice or other things. And then once you are happy with that, you then select the country, and then you go into China, for example. And then you will have the market sizes, market product that category is being sold in that country. Company shares, which are the biggest companies, which are the biggest brands retailing that specific category in China. Maybe Non, you want to translate that? Sorry, it was a bit long. ครับอันนี้ก็จะสามารถเลือกหมวดที่เราต้องการได้เราก็สามารถหรือว่ามาที่ในแท็บที่เป็น Geography ครับเราก็สามารถเลือกประเทศที่เราต้องการที่จะดูได้อย่างเช่นตอนนี้เราก็คลิกที่ประเทศจีนเพื่อดูได้เลยครับ Okay. Do the categories of products covered just shown on the web? For example, can I research about durian? I couldn't find it. Yes, correct. So if you want specific, for example, within fresh food, we have some macro categories or like exotic fruit. But if you just want specifically only durian, this is not something that is covered by Passport, because you can understand the amount of products in the world are a lot, and then we cannot put each of the products, but we do have expertise, or we do have information about durian. If you want, you can ask us. If it's something that we do not have, it's something we can research. Of course, it comes at a cost, but it is something that we can know. But if it's not on Passport, it means that it's not at the level that we periodically research on that specific product. Maybe we research the bigger category of that product, which could be exotic fruits, for example, or fruits. ครับอย่างเช่นถ้าเป็นทุเรียนอันนี้อาจจะไม่ได้มีครอบคลุมอยู่ในพาสปอร์ตครับซึ่งจะเพราะว่าเป็นผลไม้หลายตัวที่มีขนาดเล็กเกินไปครับเราจะสามารถดูรวมๆได้อย่างเช่นเป็นตลาดของทั้งผลไม้ทั้งหมดประมาณไหนซึ่งถ้าต้องการที่จะดูเพิ่มเติมเกี่ยวกับทุเรียนจริงๆก็สามารถติดต่อเข้ามาได้ซึ่งจะต้องเป็นการในส่วนของ consulting นะครับซึ่งเราจะต้องทำ custom research ขึ้นมาต่างหากเองเพื่อจะดูข้อมูลในส่วนนี้ครับ Okay, then there is one last question on it, which is, could you tell me about the accuracy of your forecast? Okay, so the forecast of Euromonitor has been awarded in recent years as well as being very accurate. But of course, I have to say that forecasts are always a best guess about the future, but nobody can see the future. So what we do is
we predict what will be the drivers of a specific category in that country. For example, we predict what will be, if I want to understand the travel forecast in a specific country, I look at the forecast of the GDP. And if the GDP is going down, then it's probably going to bring the travel a little bit down more, because travel is definitely not an essential expenditure in many cases. And so, but there are many other hard drivers that bring down or up a specific industry. So we forecast all the elements in a specific country, and based on that, we make inferences on each specific industry. ครับซึ่งในส่วนของ forecast หรือคาดการณ์ล่วงหน้าของเราก็เป็นการคาดการณ์จากตัวเลขจาก data ทั้งหมดที่เรามีนะครับซึ่งก็ไม่สามารถการันตีความแม่นยำได้ว่าจะ 100% ถูกต้องอะไรแบบนี้ครับซึ่งอย่างเช่นตัวเลขด้านการท่องเที่ยวสมมุติเกิดมาเราคาดการณ์ว่ามันจะขึ้นมันก็จะมามีสาเหตุจะมาจากอย่างเช่น GDP ถ้าเราคาดการณ์ว่า GDP ของประเทศนี้จะสูงขึ้นมันก็จะคาดการณ์ต่อมาได้ว่าในหมวดการท่องเที่ยวก็จะสูงขึ้นประมาณนี้ครับ Then another thing is sometimes we receive from clients a request of, I want to know that I want to understand about a market size of that specific industry in that specific countries in 2035, which is more than 10 years down the road. We cannot do that because we can always come up with a number, but the further you go into the future, the harder it is to predict the different developments in the world. And therefore, that's why we keep it at a short, medium term, which is 5 years, because we have enough confidence to say, okay, the forecast in 5 years, it's in the next 5 years, it's a little bit easier to predict based on what we see in the market. And also our analysts, they refresh the forecast once a year, but they constantly monitor. And for example, if there are major disruptions like COVID or other things, they refresh it even up to once every quarter. ครับตัวเลข forecast ส่วนมากจะเป็นให้เป็นข้อมูลคาดการณ์ล่วงหน้าสั้นๆสักประมาณ5ปีประมาณนี้นะครับซึ่งเพราะถ้าเป็น long term อย่างเช่น10ปีขึ้นไปตัวเลขก็จะมีความคลาดเคลื่อนสูงครับและนักวิจัยของเราก็จะคอยมาดูสังเกตการเรื่องการคาดการณ์ล่วงหน้าอยู่ตลอดครับเช่นถ้าเกิดมีสถานการณ์ไม่ปกติเช่นโควิดหรือว่าสงครามเข้ามาเขาก็จะมาแก้ไขเลขคาดการณ์ล่วงหน้าอย่างนี้ถ้ายิ่งมีสถานการณ์ไม่ปกติเกิดขึ้นบ่อยก็อาจจะแก้ทุกๆ3เดือนหรือว่าถ้าสถานการณ์ปกติก็อาจจะมีลองปรับเปลี่ยนทุกๆปีตามสถานการณ์ล่าสุดของโลกครับ Yeah. And then I see here a question on the user manual. So if you want to understand how to use have a document with you that teaches you how to use the database as best as you can, there are two ways of doing it. One way is I will send you after this training, I will send an email with the recording of this training and also the presentation that I showed at the beginning of the training and also the user manual for every one of you to have it with you. Another way is you go here and there is help guide and videos. So if you click on help guide and videos, here there are a few short videos that show you how to use Passport, that show you how to search by keyword, how to work with statistics, how to export data, etc. So this is supposed to be a library that tells you how to use the platform as best as you can. But I will also send you the manual in my email. ครับหลังจากพรีเซนต์นี้จบนะครับเราก็จะมีส่งวิดีโอที่อัดไว้ให้แล้วก็จะมีส่ง presentation สไลด์อันแรกที่เราได้พูดไปให้ดูด้วยครับซึ่งก็จะมีคู่มือเพิ่มเข้ามาเดี๋ยวจะส่งคู่มือการใช้งานไปให้ต่างหากหรือว่าถ้าใครสามารถดูในพาสปอร์ตก็จะเห็นว่ามุมบนขวาจะมีเขียนว่าหัวข้อที่ชื่อ Help Guide and Videos ครับซึ่งอันนี้ก็จะสามารถเข้ามาดูได้เองมันก็จะเป็นคล้ายๆกับที่สอนใช้งานเบื้องต้นนะครับอย่างเช่นวิธีการเสิร์ชวิธีการอ่านข้อมูลต่างๆประมาณนี้ครับ Okay, I believe everything was answered. Non, please help me check whether the last two have been answered.
Yes, it is. Yes. Okay. If you don't have any more questions, I will follow up with you via email. As I shared, I will share with you the presentation, the recording, the manual, and then you can please feel free to contact me for any help you need. I'm always one text or one email away from you. So please do feel free to reach out. ครับหรือถ้าใครมีคำถามเพิ่มเติมสามารถสอบถามมาได้ทางอีเมลหรือว่าโทรมาได้ครับมี one more question Yes, the question, can you please help me translate it? Sure. Comes from the survey. No. So it's asking whether the market size comes from the survey of the population. She want to know the market size from how many % of the population. No. Yes. And Good they question. have sample size available. Good question. No, the market size does not come from survey. So I shared in the beginning of the call our methodology. We do not collect market sizes through survey. What we do is we look at statistics that are published by, for example, government authorities, national statistics. We look at company information for all the biggest player in that industry. And then we actually have our analysts that do interviews and they speak with the most relevant players in a specific industry, trade associations, biggest companies. For example, if we are in the travel industry, they speak with the tour operators, with the National Statistics Office, the Ministry of Tourism, and all these players, so that they can have an idea of not just of, okay, we received this statistic, we are going to publish these statistics. No, they see the statistics that are official, but they also want to speak to all the players in order to validate that data and see whether it's consensus-based. Consensus-based means that maybe our data is not the same as everyone else's data in that specific industry, but if we go with our data to each player because we speak with them, everybody says it's reliable. It's consensus. We have a consensus that the data is like that. So it's not based on surveys, the market sizes. ครับmarket size ของเราไม่ได้มาจากการสำรวจจำนวนประชากรเป็นเปอร์เซ็นต์หรือว่าเป็นกลุ่มเป้าหมายของเราขนาดนั้นนะครับเราจะได้มาจากการเก็บข้อมูลจากการสอบถามเกี่ยวกับผู้นำในของแต่ละธุรกิจนั้นๆในเกี่ยวกับมาจาก data ของที่รัฐบาล publish ออกมาต่างๆเราจะรวบรวมข้อมูลจากส่วนนั้นแล้วเราจะไปสัมภาษณ์คนที่มีอิทธิพลในตลาดนั้นๆแล้วเราก็จะมารวมมาออกมาเป็นข้อมูลที่เราออกมาเราก็จะคอย validate ก็คือตรวจสอบของเราว่ามีความแม่นยำแค่ไหนจากการเพื่อมาจากการสอบถามผู้นำต่างๆในแต่ละหมวดนั้นที่เราทำอยู่ครับ And I also want to share one thing is important. Euromonitor in the passport does not use survey to find data. What we do with surveys is to understand consumer preferences. Our data is always based on statistics, is based on official information from companies. It's not based on surveys. The problem of surveys sometimes is that it's self-declaratory by the consumer. So if you ask a consumer, how much juice did you buy in 2022? They give you a rough number. Maybe they don't remember. So it's not reliable. So we use consumer surveys for understanding their preferences. Which one you prefer, juice or carbonated drink? Which one would you like to be more willing to pay more if it was a sustainable product? This kind of information. But to understand market sizes, we rely on official data and we rely on interviews with the industry experts that they provide us with their official data, and then we make sense of all the data together. ครับจากข้อมูลของเราส่วนมากจะไม่ได้มาจากการสอบถาม
ของผู้บริโภคนะครับอย่างเช่น market size หรือว่าขนาดของตลาดเราก็จะมาจากการที่เราดูข้อมูลเชิงสถิติที่มีอยู่แล้วเราก็จะดูออกมาเป็นตัวเลขนะครับเพราะการไปสอบถามผู้บริโภคบางทีจะไม่สามารถได้ข้อมูลที่แม่นยำได้อย่างเช่นบางคนที่มาตอบแบบสอบถามอาจจะไม่สามารถจำได้ว่าใน1 ปีที่ผ่านมาเขาบริโภคน้ำอัดลมไปเป็นปริมาณเท่าไหร่อะไรประมาณนี้ครับซึ่งตัวเลขนี้เราหามาจากข้อมูลที่มีเป็นข้อมูลเชิงสถิติหรือข้อมูลที่มาจากบริษัทจริงๆซึ่งจะเป็นตัวเลขที่แม่นยำกว่าครับ Yeah. Then there is another question, which is, can you define the term market size? Does it mean the consumption of local population from those countries or export to global consumers? That's a very good question. Thank you. The answer is yes, market size is retail sales, meaning market size, for example, of Coca-Cola in Thailand is how much Coca-Cola is being sold in Thailand. If Coca-Cola has a factory in Thailand that exports Coca-Cola cans to Malaysia, then that cans will be sold in Malaysia, and therefore it goes into the market size of Malaysia. It's not in market size of Thailand. Market size of Thailand for Coca-Cola is how much Coca-Cola bottles or cans are being sold in Thailand in retail or food service. ครับmarket size จะหมายถึงยอดขายที่ขายในประเทศนั้นๆนะครับเช่น market size ของโค้กก็ยอดขายของโค้กในประเทศไทยนะครับถ้าเรา export หรือว่าส่งออกโค้กออกไปที่ต่างประเทศเช่นไปส่งออกโค้กจากไทยไปมาเลเซีย market ก็จะกลายเป็น market size ของมาเลเซียไปนะครับในส่วนที่ส่งออกนั้นครับ And on passport we also have in our economies part, we have export data, trade data between countries for specific product categories as well. So you can also understand how much of each specific product category is being exported or imported between countries. ครับในพาสปอร์ตในหมวด Economy ก็จะมีหัวข้อเรื่องการส่งออกให้เราสามารถดูได้นะครับว่าแต่ละสินค้าแต่ละอย่างแต่ละหมวดนี้มีส่งออกเป็นไหนยังไงบ้างประมาณนี้ครับ Okay, very good. Thank you very much for the time you dedicated to me. I know we finish a little bit later. I really appreciate all your time. And please do feel free to send me text or email for any more questions you might have, or even a call. I'll be happy to show you via call. Thank you very much and have a nice day ahead. Thank you. ครับขอบคุณมากครับ Bye-bye. Thank you very much. Thank you, Ms. Lai, and thank you all, the whole team. I really appreciate your time.